Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen Misiangtho Lawrence i pawi ni hi. Tuni a i sim Lai Siangtho en le hang, John a lian 12, a neu 24 pan 26na ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah nuntakna tawh kisai-in bang teel ding cih pen Topa Jesu in hilhcianna hong nei hi. I nuntaknate sungah koi hoih zaw hiam cih i teel ding vive hi. Zingsang i thawh pan kipan nitak i lup dong i sep khempeuh pen koi hoih zaw cia hoih i sak zawk ta i teel ding a, tua i teel a hoih a i sep zaw in a hoih takpi a na hih leh a hampha ding i hihna thu tuni Lai Siangtho in theisak hi. Hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh Topa Jesu in, ken a man takpi kong gen in, mangbuh humtang khat leilakah kia a, a sih phot kei leh khat bek mahin om ni lo ding hi. Ahi zongin a sih leh tampi a gah ding hi. Ama nuntakna a it mi in nuntakna a taan ding hi. Hih leitungah a nuntakna a mudah mi in nuntak tawntungna a ngah ding hi, ci-in Topa Jesu in gen hi. Hih pen amah a sihna hangin mi tampi takin nuntakna a ngah nading zong a genkholhna hi a, tua bek tham loin hih i leitung nuntakna ah leitung a ding bek en le hang kha nuntakna ngah lo ding a cihna hi. Tua ahih manin keima na a sem peuhmah in ka nung hong zuih kul a, keima na a sem peuhmah keima omna munah hong om ding hi. Keima na a sem mi peuhmah Pa in a pahtawi ding hi, ci hi. Ama na a semte, ama nung a zuite in amah tawh om ding. Cihnopna in leitung nate tawh kidiah nawn lo ding, ama nung zui ding cihna hi. I teel ding kisam hi. Hih mangbuh tang khat pen lei a tuh a, a muat phot ciangin hong po tokin tampi piang hi. Tua ahih manin mangbuh tampi a pian nadingin a muat phot kul hi. Tua mah bangin eite in zong tawntung nuntak nopsakna i ngah nop leh i leitung nuntaknate i sih phot kul a, ei deihnate nialin Pasian deihna i zuih kul ahihna thu hong theisak hi. Tua ahih manin leitungah en le hang a kiteel toto in nu le pate in zong tate a deih ciangin, ta hoih a deih ciangin a nu in zong amah i leitungah a nopsakna nusia in a kizep nopna, a melhoih nopnate nusia in amah kizem nawn loin, amah a kizep tangin a tate zem in, ama nek tangin a tate a piak ciangin a tate khangto pan hi. Tua ahih manin Topa Jesu in mi kim mi lokho mite khempeuh a tel dingin gentehna tawh hong gen in, koi hoih zaw cih i teel kul hi. Nu le pate in ei bekbek a ding i cih a leh i tate a ding i hih kei leh ta neih, i tate khangto lo ding cih bang dan. Tua khit ciangin a pate in zong ama i deihna nusia in a tate a ding na a sep ciang khantohna omna ding. Tua khit teh ei mahmah in zong i leitung nuntaknate ah koi hoih pen cih i teel ding i cih mah bangin, tuni in a khangto nuam mi khat inn ah om om in bangmah sem kei in, ama ut bangin, ama nopsak bangin game mek tu hun bang hi leh, hih online vi en bangmah na sem lo cih bang hi leh bangci khanto ding. Pilna siamna sin nuam kei leh bangci khanto ding. A hau nuam mi khat in a nu tawh om om leh bangci khanto ding. Tua ahih manin nang bang ut, na hauh nop leh inn pan paikhia, na sem sum thalawh. Suahtakna ngah nuamte zong koi ci ding. I Kawlgam sungah a lem kei leng koi sungah sum zong ding. Ahih kei leh Kawlgam sungah a lem nadin bangci sep ding. Tua sep ding, bawl ding, kipatkhiat kul hi cih pen tuni Lai Siangtho in hong theisak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, hih Misiangtho Lawrence in zong a nuntakna teelkhia hi. Ama deih bangin nungta nawn loin Pasian deihna bangin nungta ahih manin amah pen Misiangtho suak hi. A upna pen sihpih ngam hi. A nuntakna pia ngam hi. Pasian a dingin hih ka leitung nuntaknate, hih leitung migilote khut sung panin suakta zaw ding ci-in amahte in thahna thuak zaw in tua khit teh tawntung nopsakna a ngah ngam hi. Tua ahih manin eite in i teel kul ding, tuni in i leitung nuntaknate zongah Pasian thu i zuih nop taktak leh i duhhamna, huaihamna, a hoih lo i ngaihsutna, i lungsimte nusia in Pasian deihna bangmah i zuih kul hi. A mante a man hi, a man lote a man lo hi mah i cih ngam kul hi. Tua ahih manin a thu in i gen ciangin baih mahmah in i sep takpi ciangin haksa mahmah hi. Tua Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah tuni in ah hong teelsak hi. Nuntakna teel ding maw, sihna teel ding? Leitung nuntakna i teel leh leitung a bek hi ding, kha nuntakna ngah lo ding. Tua ahih manin ah ka nung hong zui un, kei tawh hong omkhawm un a cih pen tua hi hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, i sepna i bawlna khempeuh ah ngaihsut kul a koi thupi zaw cih a thupi zaw teel in ah, tua i teel zaw a hoih zaw i sep takpi a kulna le tua Topa Jesu nung i zuih ciangin ah i nusiat ding tampi a omna thu phawk in ah, tuni in ah eite in ah Topa Jesu deihna tawh kituakin ama nung zui a, amah tawh tawntung nuntak nopsakna luahkhawmte i hih zawh nang, Misiangtho Lawrence bangin ah i leitung nuntaknate ah ei leitung gualnopnate khempeuh nusia in Pasian deihna zui in ah, Pasian deihna tawh nungtan i nuntakna zong thahna thuak ngam zah dongin ah upna tungah teci a pang zote i hih nading, i upnate mite tungah a hilhcian zote i hih nang hanciam in ah, tuni hih Topa Jesu in gentehna phawk in a met i deih zawk le phattuam nading i deih le bangci sep ding cih ngaihsun in ah, a hoih zaw i sep zawh nang, nuntak tawntungna lampi i teel zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.